Nimbano oras manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Wah, salbag. Nasakit ti ulo ka. Hindi ko sakman. Alex, Joe Velarde. igagtig na ititakas. Nakapaturongken ka ti palto ko. Anya ti ka sa pulam. Umay ko itas alken ka kitatukan ti inarabid mo iti pamilya. Agan, Chayan. Anya din ang ko akanalbong. Iti silid siguro ni senyorita. Inta kitaan. Senyorito. Dara, ti ulas na. Agawaam, senyora. Awan pangiluganan ni kami, senyorito. Agawaam. Ipan mo ti kotse di farmhouse. Dara sa inyaw. Juan. Sige. Anya tinapasamak. Ilukat mo ti ritaw ti kotse, senyora. Agawam! Iban tayo ni senyorito iti ospital. Sige. Isurat mo. Agawaam. Anya pa lang tararamidam, senyora. Imanehe mo ti kotse tayon. Juan. Diyos ko. Isalam ko mati apo ko. Diyos ko. Pagkawanam, dagiti basbasol na. Di mo ko mabaybayan. Senyora, Baldo, anyati ko na ti doktor. madama at ang taminganda ni senyorito. Senyora. Apay, Chayaw. Anya tinapasamak dito yung farmhouse. Diyak karod ang mo, Mersey. Andak itiruar. Uray di baldaw. Ang papainik itiruar. Hindi kuan. Ada nang nagmia kanalbuang. Hindi na teras mi timunag. Napan kami iti silig ti senyorito Alex. Nakita mi ang dara-dara ti puraw nga ulis na. Ha? Nukas ta? Ada nang paltog kan kuana? Nalapit akasta. Kaya imposible matapaltugan na ti pagbagina. Asino ngay? Diyak mo? Ha? Naguray ka? Wala. Malagip kaw. Iti panagsibsibog kaw. Iti likodan ti farmhouse. Kaslab na nang nagko ati maray. Kan malagip ko anakalukat ti ridaw iti likod. Ha? Marcey? Andiay sa amo tinagnaan ti kilar. Tinangpaltog ka ni senyorito. Iti lakit ti ridaw iti likod. Tanakalukat iti. Ala ka. Amangan no si kati mapabasaw Chayaw. Ha? Apay nga siyak. Ay, awan basol ko Awan basol ko. Ay, Chayaw. Asino iti panagkunam day jata Ha? Ni nga ta estranghero? Ha? Amangan no isaw. Estranghero? Wan. No ni estranghero, awan sa balay no din ni Jubilarday. Isu nga ta ngagpaisaw? Isu nga ta? Sa bagay, saan tamad anak kita? Isu anarigat tagsasaaw? Masay, pang-aasim Awan ti pangibagbagaam iti imbagakten ka. Ang mga no patayandak na Senyor Pedraw. Wan, di ka agdanag. Awan ti pangibagbagaak asabalay. Saan mo abasol ti napasamak? No napasamak man ti kasjay kin ni senyorita. Nalabay, adda basol na iti pada na ataw. Iso asinirdan.
pumanaw kan dito'y baro. Kasigurado, agsublida dito'y dipintin. Ket sukimaten dati intero a dipintin. Uray da kayo. Pumanaw kayo matan dito'y tata. Saanan baro? Awan mat kabutang ko. Kan maysa, nalamang daytoy kalapaw ta. Saan da basta makita daytoy kalapaw ta? Alam na saysayat no pumanaw kayo mat dito'y. Sika tinasken a pumanaw. Sana mabalin. Masapul nga uray da kayo ket pumanaw dito'y tata. Ala, intayon. Kumamang tayo iti sa bali a barangay. Ket siya, makamu akon no sa dino ti papanan. Sige nga Rod, no day tati kunam. Agyaman na kada kayo tata. Ket sapay ko ma, taag kikita tayo tupay. Anya, kasta tinapasamak. Tuan sinyaw. Kat impanda ni senyorita o ija ospital. Sino tinangpaltukan ko na? Saan mi nga amaw, senyor? Tawan mo ti sabali ang tao dito farmhouse. Da kami laang mati tao. Sige. Tayo ija ospital, itamat lang. Pedro, apay dagiti pulis. Anya ti kadada diti ospital. Kasarita dan ni Alex, may papan iti napasamak. Dagiti daddo mamata pulis, nabati da ija farmhouse. Anya. Kumusta ti kasasad ni Alex? Pinoted dati may sa asaka na. Gaputa na donor titulang na. Dayjay langan ti paguspusan. Tapno masalbar ti biyag na. Anya? Pedro, saan ka di ngagtal na dagitoy amapaspasamak? Agsumbat no asino man tinangaramid kan kuana iti kastoy. Baldo, opay nga minadi mo binantayan ni Senyorito Alex. Kasano bantaya? Ket awan mo tipakan anon na iti farmhouse. Kita matin na pasamak. Naitalarod ti burbur tsa kanyak. Doro, na imposible mo tapaltungan na ti bagbagina. Awan tinadlaw mi nakastrak iti farmhouse. Iso nga, sino nga itinangpaltog kan ko na, no di iso madlaang. Tinangtugan na ti bagbagina. Andiyan ka mo. Mabalin na kasta, mabalin matasan. No tinangtugan na ti bagbagina. At nasawan. Ag mauyungan ni Senyorito Alex. Dadahalan ti panunot na. Doro, di tayo maikadang ita, ta di tayo amo, ipod no na pasama. Orayon tayo ang makapuot ni Senyorito, ta iso ang mismo ti agsaw, may papan, itinapasama kan kwan. Mapanak ijay farmhouse. Tainak mangala iti pagsukatan ni Alex. Kan mangalak iti dadduma akasapulan diti ospital. Sumrek ka iti seled ko ket mangala ka iti kwarta. Adda iti drawer ti lamisan ko. Alaam amin a kwarta ijay. Sika tinangibaga iti dayta, Pedro. Amangan no agpabasol kanto, no apay anaawan ti kwarta iti drawer mo. Dang nga! Ibagbagak nga rudin nga alam! Sige. Alaak, tasikamot tinagpuna. Nasaya at mat, tapno at na maaraman. Senyora, nakupin ko ang dagiti kawas ng senyorito nga itugot yaw. Agyaman na, Chayong. Kumusta ni senyorito? Saan pa'y anak kapuot? Tapinuted na timay sa asaka na. Ha? Hawan gayam. Anya ti aramidan dagiti pulis di Taruar. Agbambantay da dito farmhouse. Kasta ka di. O sige, tamapan ako ni hospital. Naalak matan ti kwarta. Ako na ni Pedro nga alae.
Wan, senyora. Agannad kayo iti panagmaniho yaw. Agyamanak iti dayta apalagib mo. Kumusta kan gayam? Italang nga si marungkar ka dito ya. Ken, anya ka diti adda di tabag mo? Apay di mo may diso? Igam. Paltog kan bala. Ha? Apay? Inaltog ako ni Alex. Kat jak amuno ipatay na. Wano nabiyag pa lang. Inaltugan? No patay na. Malas na. No si bibiyag pa lang. Nagasad. Ngam santo ama punas ti sakit din nakam na. Gapo iti panang paltog ko kan kuana. Jubilar de. No agamiris. Nasaya at mat. Ngam no kaskas ti anaranggas. Isunto ti ipatay na. No siya. Jak kaya't ngaramidem ti pumatay. Ngam no jak agaramat iti igam. Siyak mat ti mapatay na. Agan-anad ka, Jubilar de. Delikado ita ti biyag mo. Saan da ka lakit di nga inggaan? Nang runa da Senyor Pedro. Birukan da ka, birukan. Nang runa numamuan da si katinang paltog kini Alex. Nuad da may tulong ko. Ipagamlat ta. Jak kaya't may raman ti ore asino iti daytoy abanag nanding. Iso ajak kaya't makibiyang ka. Narisgo ti biyag ko ita. Kat numatayak. Jak kaya't nga damay raman. Dakilabanagan ti panang pasangbay mo kanyak iti tunggal umayak dito'y kalapa mo. Wala. Umay kalat ta dito'y gayam. Ala, mabiit lang. Ay saganak man kit diti pangrabyam. Amok asaan ka pa'y anangan kat. Agyamanak nanding. Ado ti inlutok. Iso amangan ka iti ado. Alex iho. Agyamanak ta nakapuot kan. Mabit lang tayo baki, doktor. Mabit lang. Nakita ka nagkaputi doktor. Ito'y si Led nga ayan ni Alex. Anya ti kunana? Awan ka nun ti pagdanagan tayo. Tanaispalon ni Alex. Ti aramiden tayo. Kat patumaran tayo iti agas na iti umno a panagtumar na. Wen, aramidan tayo dayta. Addan puot na. Nagsubling ti puot na. Iso ako na ti doktor anaispal. Tano saan kumaan nakapuot iti intuding ti doktor nga oras. Delikado ka no. Tinasken kat nakapuoten. Juan Pedro, ang di mo pa'y mabalin akasarita ita. Bye-bye ang pailaan. Basta, pumanaw kan, Jubilar de. Well, Sige, nyamno ka sa pulan nga umay kalat ta dito'y ayan ko. Nawaya kalat ta. Ay talaan, adayo dito'y nagtipunan nga ayan ko. Adayo nyam nasayat dito'y, tawan ranggas. sige nga ron nanding. Mapana ko. Agore ka, naalam ka di aming nga igam mo? Amangan no addan nalipatam. Well, naala ko. Agyamanak manan iti panang pasangbay mo kanya. Kabaalam ka din ti agsao, iho? Agdaladamagakan ka. Kat pangaasim tasong batam. Lola, asino tinangpaltugkan ka? Ni Juvelarde. Ni Juvelarde? Sinaragnak. Iti silid ko. Ket pinaltugan na ti sakak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Sa dino ti papa ng bedroom. Apay nagtartaras ka. Lorna, asikasom ni Alex. Mapankan iti silid na. Sige, Doro, sumurot ka kanya. Mapantay ti police station. Si Kamot Baldo, bantayam ti silid ni Alex. Areglado, senyor. Ala, mapantak, Doro! Lola, apay hadyak may garaw. Di ka nawa nasakak. iho, di ka garaw-garaw. Anya ti napasamak iti sakak. Iho, Apay, pagkastoy. ibagakan ka ti pudno. Pinuted dati kan nawan, asakam. Saan? Saan? Iho, no saan da nga aram identikas jay. Agresgo ti biyag mo. Dayjay ti pamuspusan. Tapno maispal ti biyag mo. Nadunor ka no titulang itisakam. Saan na mabalinday ito eh? Saan? Agyawan na. Nakaturog matlaengan ni Alex. Nasayaat mat. Tapno makaina na. Oh. Anya da ito'y anapasamak ka na ko, ana. Da ito'y kadi, tikatukad, tikinaranggas na. Diyos ko. Pagkawanang dagiti nagbasbasulan ni Alex. Tulungam ko mga agbalbaniw. Diyos ko. Ipatpatid ko ni Alex. Iso apat ganap kami. Diyos ko. Alex, sungbatam ko matidamagakan ka. Asino tinangpaltugkan ka? Awan sa bali. No di day jay at jubilade. Ni Jubilarde? Iso tinangpaltugkan ka? Uwan, Lola. Sinarak na iti silid ko. Ket pinaltugan na ka. Anya? Apay! Iti anya agapo akas ta tinaramid na. Apay, Alex! Huston, Lola. Saan tayo na pagsaritaan day ta? Basta kriminal day jay a jubilade. Iso apa ibalot jo. Diyos ko! Iso ti aking gapuanan iti kastoy na pasama kanya ka. Iso apa ibalot jo, Lola. Lugan dagiti pulis ti umunag dito'y dipinten. Papay nga ta. Anya ti masapol dagiti pulis dito'y dipinten. Urayak nga umay da dito'y ayan kao. Apay nga da ka dito eh. Katawan mo tan matatao dito eh. Ay, sakti agbambantay dito, sir. Sipod na puuran ti dipinten. Pinuuran dagiti awan nakam na. Awan basol ti taga dipinten. Ngam kastoy ti naramid da. Kaya, ada ka diyan mamungagnagan iti Jubilarde. Ha? Jubilarde? Ay, uwin, sir. Taga dito ini Jubilarde. Ngam sipod pinatay dagiti naranggas at tao ti pamilya na. Jakon nakitkita dito'y dipinten. Among ka diti mabali na pakasarakan mi kan ko na. Ay, jak mo, apo pulis.
Gaputas saan kun anakit kita nga aging gaita. Ti amok kat natayain. Ta isumet da ita ti damag ide. Sige, lumakita nyo. Umayo ko maipakamo iti police station. Ay uway na apo pulis. Aramidak da ita. Ay, napandan. Nabayag damot dito'y dipintin na nagsukimat. Ipagarup dano at da dito'y ni Jubilarde ngaglemleman. Ay, sapay kumata sa anda matiliw ni Jubilarde. Sapay kuma, ta makapaglemangan na imbang. At the police iti Roarty Farmhouse. At dagaya man kadwada ita police. No basta. Nasken adubliak daganan. Tagraman police. Makalaban ko itan. Ay na, kumusta nga tan ni Senyorito Alex? Apay asaan pa'y anagaw awid ni Senyora Lorna? Sipod imay na nga la iti pagsukatan na. Merci. Ha? Jubilarday? Well, siya. Ha? Apay, anya ti ka sa pulam? Ayaw ni Senyora Lorna. Napan iti ospital. Ngam saan pa'y laeng asimang sangpal. Pamuklatan nga wan dito'y. Tamuklatan nga iti ospital ti ayan na. Umay ka, saan adito ruwar ti pagsaritaan ta? Umunog ta iti mansyon. Amangan no adda makakita kang ka dito. Ay na, delikado ka ni Jubilarday. Sapsapulan da kaitan dagiti pulis. Gaputa nagipulong ni Senyor Pedro Kadakwada. Api ngamin apinaltugam ni Alex. Dahil ti katukad tinagdakila nagbasulan da kanya. Anya ti basol na kan ka? Saan ko masumbatan da ita? Isun to ti pagdamagan. Kag, ayan mo itan. Awan mas no paturungan. Amam, jak ammo no anya ti aramidag. No kanunungan ka, wano ni Alex ti kanunungak. Adakan ka da ita, Mercy. Basta ti makunat. Nasayaat ka tao. Mapagtalkan ka babaunan diti mansyon. Isa pa nga asim, saan ka pumampanaw dito'y? Pakibagamatan ka ni Rita. Adi na baybay anti asyenda. Ha? No agsasao ka. Kasla sikat akin kuko iti asyenda. Saan ko ako ti asyenda? Ngam nagtungpal kayo itimbaga. Nasayaat launay. Agsublinto kada kayo ti kinasaya at yo. Ha? Mercy, saan mo asarsaritaan ka ni Senyora Lorna ng imayang? Ha? Apay? Saan nanas ka na maamuan ng imayang? Sige, inakon. Ay, aguri ka. Nangan ka ka din? Mangan ka pa'y Amangan no mabisbisin ka mang. Saanan? Aguray ka nga raw. Tainak mang buon iti taraon mo. Takunamit nga awan masnop apapanam. Agyaman ak Mercy. Lugan mo ti pulis dito nagsardeng. Asino nga tatisap sa pulan da? Mabita eh. Apay, sir? At nakadihan mo ngagnagan iti Jubilarde. Ha? Jubilarde? Sapsapulan da ni Jubilarde. Mabalin ka di nga isurum di ayan na. Ay, tsak amo, sir. Awan mo ti agnagan iti kasta dito'y nagtipunan. Nabayaga kong dito'y. Ngam awan mo ti kasta anagan dito'y. O sige, agyaman kami. Sige kakatwa, agwaras tayo. Sir, kapulan tayo ni Jubilarde. Yes, sir. Sapsapulan ta ni Jubilarde. Amo nga ta ni Jubilarde sapsapulan ti pulis. Ay, sapay ko mata makapaglamang anaimbag. Apay nga da pulis di tarwar ti silid ni Alex, Pedro. Tapno adagbantay ka ni Alex. Narigatan. Ang mga nusarken da ja kriminal kat uluyan nan. Oh, Saan mo pampanawan ni Alex dito'y silid na? At si Kaswam, talaga asaan? tumulong ka mang sapol kini Jubilarde. Kat siya ka mismo timang patay kan kuana. Anya?
Huston, Pedro. Gusto ko man. Pangaasim. Urayom ka di pa'y adumakdakas ti mapasamak. Jak maklon da ito nga inaramid na kini Alex. Huston, isardeng nyo daytan, Pedro. Jak kayatin nga dapay mapasamak amas grabe ka na kayo. Isu asumardeg kayon. Alex, kayat mo ka din nga ijay farmhouse ti pagpaimbagan. Nasaysayat pa, Lola. Jak kayat dito ospital. Sige. Hunamot kit di ti doktor, ang mabalin mo ti agawid. Basta ka na yun ti umay mo pa nagpa-check up. Kan tumarem dagiti agas mo. Sige. Agawid tayo, Lola. Senyora, siya kon ti mangidoron iti wheelchair ni Senyorito. Sige, Baldo. Senyorito, hintayon. Aluadam, Baldo. Well, senyora. Tikot siya ni Senyora Lola ti limabas. Isu tinag-drive. Da Alex ken Baldo ti aday ti likod. Sagad adda may sa pulis iti sango. Nagasat ka, Alex. Pasidibiyad ka pa'y. Umdas daytan akatukad ti inaramid mo iti pamilya. Sigurado, adda diferensya ti sakam. No di pa'y kat naputa din. No kastaman bilang. Ingat tong palbiyag mo amalaglagit mo ti kinakriminal mo. Kapo iti napasamak itakan ka. Kasano, senyor? Agawid tayon ijay farmhouse. Juan Baldo, kaya't ko pa iti aginana. Sana bale, tagtultuloy latta ti panang sapol dagiti polis kini Jubilarte. Idiritsok nga rodan tayo kutsi ijay farmhouse yo, senyor. Juan Baldo. Do! Ha! Do! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dayayan, napanan ti kotse. Masigurado ka napunta ni Doro. Pumanaw akong dito. Senyor! Anyat na pasamak, senyor. Natayan ni Doro. Anya? At nang paltok ka na kami ti dalan. Diyaga mo no asino. Dagdago sa sinublat ko ti Manobela. Kat sabon ti nag-drive. Awanan, inilot kayo na mapalpaltogan, Pedro. At yan ay tuyan ang mapaspasamak. Asino tinagpaltog kada kayo? Diyaga mo. Awan tao iti aglawlaw. Senyor! Senyor, napanan dagiti pulis dito'y farmhouse. Mapandatakwatan tinapasamak iti diso ang nakapaltugan nyo. Uray pa'y mapanda. No awan tinakakita. Awan mo't lang, Servina. Senyor, kasano itan ti bangkay ni Doro? Asikaswemon, Baldo. Umay ka kanu iji farmhouse, Marcel. Patumulong ka ijay. Gaputa, malamayan kanu ti bangkay ni Doro iti may salaang arabi ay. Ha? Malamayan ti bangkay ni Doro? Apay, natayan? Wan, natayan? Napaltugan? Natayan ni Doro Alabang?
Owan, Marisay. Allah! Apay ngay! Asino tinang patay? Napaltugan? Asino tinang paltog? Di damaw. Allah! Makalwa ak tsayaw. Natay gaya man ni Doro Alabang. Ha? Apay nga ang lulwa ka? Uwan. Gaputan no syakti kasarasarita na. Saan mat anaranggas? Dinak mat ananwan. Uray bugbog kawag. Ha? Madlaw ko nga may nakurusuladan ak ni Doro tsayaw. Ha? Aginagaw tirik nakgan ko na. Kaslagay atak gan ko na. Lap-lapdak lang amin ta. Pasurot mat ni senyor. Ranggas ta. Marsay. Unsayang. Murag binbinog ka kami kinidorang. Ako na naabrohak. Katlabang kunakmat kan ko na. Saan nakmat aranggasan? Allah, Marsay. Agayat kagayam ka ni Doraw. Saan matalad ni Doraw? Nukumatawrnosan na ti bagina. Saan ka day? Nang? Day talaang tanaranggas na kadagi ti daddo maataaw. At dapat pa nagbalbalaw ti may sa taaw. Una? Ay ngam, kasano ngayon? Awanan ni Doraw. Ay, awan kan Doraw. Awanan ti kapapag. Hala, ipapas mo nagsangit ti taoy. At na yun agdakan iti farmhouse. Saan kanton ngagsangit, Marsay? Ay, Doro ka bang? Di ka pa'y nagbalbalay natay kan. May salang takin aramid iti dayta, Lola. Asino? Awan sa bali. No din ni Jubilarde. Anuya. Awan gasat ni Doro, tanatay. Ngamsak. Nagasatak pa'y lang ta si bibiyagak. Ngam kaya riga kong tinatay. Gapo iti pan nakaputad ti may saasakak. Alex. Apaman apumigsak. Sa pulag ni Jubilarde. Aramatek dagiti pulis. Tapno matiliw. Amangan no dakdakas pa'y ti mapasamak kan ka. Nukas ta ti aramidem. Sana mabalin, Lola. Aramidak tikas iti inaramid na kanyak. Saan lang amay sa asaka ng tuti mapukaw. No di kat tidwa asaka na. Kat no agkibaltang. Mairaman ang mapukaw na tibiyag na. Uray kaskasanaw. Malamayan mo tibang kay ni Duro, tsayaw. Ta siyempre. Nabayag ang nagkakadwada kada senyor. Manon atawan kinapalpalabas. Dakas mat nga may. Iso nga ita. Patay titungpal na. No apay nga may. Amasapol nga agbalinda adakas. Mabalinmod ko mga agbalinda na saya at ataaw. Ngam. Kay kaya't damot nagpakadakas. Huwag nga raw. Na kayo ba? Ingkay mangisagana iti kape dagiti aglamay. Wow! May sapay day tadakas. Intakit din iti kusina. Di kan sumanaaw. Amangan nung madaksan ka. Doro, malamlamayan kamatan. Saan mo analasatan? Nagasgasatak nga rod nusika. Gapota si bibiyagak pailang. Ngam di kagdanag, Doro. Tasapulin mi tinang pataykan ka. Kat patayan mi man. Ado ti tao dita farmhouse. Lamnamayan dan tibang kay ni Doro. Pasensya kan, Doro.
Nalabit na dahi tanti katukad ti kinadrakes mo. Umadayo akpay dito eh. Bayak pa'y lang nga bilamay na. Sumarunong to ni Baldo ang malamayan. Itaan ti pal nakaitabon ti bangkay ni Toro, Baldo. Asikasum dayta. Wan, senyor. At dan nakasarita nga agkali iti pakaita naman na. Nasayaan. Si Ijayong, inakon iji mansyon, agsubli ako ni Jay. Uy di kagligliday Gaputa na itabo na ni Duraw. Saan mo? Sige nga raw, mapankan. Nang inkagpakada ka ni Senyora Lorna Uy, nagpakada akong itay. Sige nga raw, mapankan, Mersey. Umay kan tulat na pumasyal dito'y tadamot dito ni Senyora Lorna. Uy, Chayong, umayak daw. Da kayo matgayam dayta nakatugaw dita mang sutero? Kunak no asino'y tayong? Wan, umayak lang kung masumarong ka. Mala, mabit lang talo kataktiri daw. Taijay taunag nagsarsarita. Kasta tinapasamak, mang sutero. Di mo ka dinadamag. Saan? Jack na damag dayta. Kat amuyo ka day? No asino tinang paltogkin ni Alex? Ni kano jubilar day? Ni Jubilarte. Un manong, ngam nagasat ni Alex, tanalasat na ni patay. Day talaang, kanaputag ti may saasaka na. Iso anak ka wheelchair, itang. Anya? Kat kita, napaltugan mo't ni Doro. Daksang gasat tanatay. Day talaang, kadidaan mo no asino tinang paltugkan kwa na. Day ta titakwatan dagiti pulays. Talaga gayam at umakdakas ang tipaspasama. Ay, wan nga rod mang sutero. Nakabutbutang itan daytoy ang mapaspasama. Naimbak tayo may ka, Jubilarte. Among ka ding agsubli-subli dagiti pulis dito'y nagtipunan. Kat sikat isapsapulan da. Saan ako namas daw iti dayta nanding. Agkaiwara itan dagiti pulis amang sapsakol kanya. Kasanong ngayon masapulan da ka? Pagpatiliwak ton, inton mapatay ko ni Senyor Pedro. Ha? Ay unay kan gayam. Saan nakasta Lujak patayon ni Senyor Pedro. Saan nagpating ka ti kinadakas na? Anya? No saan asyak ti matay? Isungarod ti matay. May sakada kami ti matay. Ano? Gayam. Makapadanag mat dagiti ibagbagam. Nanding. Nalabit ang maudin daytoy nga ipapan ko ditoy. Amangan no may raman ka. No saan ka matay? Nalabit nga dakto ni ti pagbaluda. Anya? Ibagbagak ti kastoy. Tapno ang muntong sa dino ti pangkitapan niya nanding. Kumusta ti Riknam, iho? Awanan ti mariknak nga ut iti sakak, Lola. Nasaya at Hawan gayam. Anya ti resulta ti panagsapsapol dagiti pulis kini Jubilarte. saan da pa yan nasarakan? Ngam, di da mamingga amang sapol. Iho, sana day tati panunutam ita. Agpaimbag kay ti husto. Lipatang pa'y lang ni Jubilarte. Pedro, da kayo pailan ti makamuga di Alex. Pasumarong karak ijay kataltalunan. Ala, sikat ti makamo. Nga magsubli ka ditoy. Tapno at mga sikaso ken kuana. Well, talaga nga agsubliak. Jack kaya tabaybayan ni Alex. Sige,
Inakon. Kat usarag ti kotse. Tapno mabiin. Malapsak dagiti sumatong mamano a pulis. Uray diti asyenda. Ron-ronda ang damutan. Agdiretso ija katang talunan. Sakbay amapanak ija mansyon. Agapit kami manin, senyora. Mabalinan nga apitan dagiti natay. O sige, sikanti makaambo. Tani, as-asikaswag ita ni Alex. Sige, senyora. Kumusta ni senyorito Alex? Sumaysaya atin tirik nana. Senyora, agad-anad kayo ha? Amangan ba't noan niya ti mapasama kada kayo? Amangan o oray da kayo. Kat mairaman, iti mapaspasama kada senyorito. Adda ka di ammom, itinapasamak kadakwada. Awana, senyora. Nadamag ko laang mat. Oh, No may papan ka ni Jubilarde, senyora. Awan kinakikita. Jakla ang ammo no adda diti kataltalonan ang makipagtrabaho. Kat no adda, jak ammo no anya tilangana. Takunayong matngamin ang manglimlimo no daduma. ala, inakon rita. Kat sikanti makaambo dito. No makalako kayo, idulin mo pailaan ti kwarta. Wano saan, ipan mo kuman ija mansyon. Wana, senyora. Adda nagtapulis iti Ruarte Farmhouse. Nga uray pera din. Pulis itan ti kakadwana. Ni baldo ti punteriya kita. Sapay kumatarumwar iti farmhouse. Sir, nangyayak iti kapeyo. At papundot tayo pa eh. Ibaldo. No kaya tiyo tiarak, may mayat mangan. Ngam, basit lang tinuman tayo. Med ito. Bago! Bago! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hindi pa nakita nyo na lang. Sapsapulan ako na. Sa anak nga ko iti naglamunak. Hindi abang tawagin titiyahin din ang baltog. Mas asidagan. Awas ka! Iti ka nito ang makita na nito'y. Makilaban at nga uray. Awan dito'y! Sa pulis. Sa pulong na na iba! Iya banda! Imatayo lang. Agaroon ka nagtag na umatayo. Ay na! Awanan, senyor! Natayan ni Baldong! Puso lakit di tinatamaan kin ko, ana! Iso natayan! Kitain niyo, oh! Itibatog ti puso na ti ayan ti agdardara! Da kayo, pulis! Apay adiyo na tileo tinang paltok! Awan, senyor. Pasig kayo amin ako nang awan pa'y serbiyo! Kung amin, senyor. Sige! Asikasuan yung tibangkay ni Balto! Anya, nataymutan ni Balto. Adda ng paltugkan ko na, Lola. Wen, as-asikaswen dati bangkay na. Ti ayop a Jubilarde. Iso ka di manen ti pabasulam, iti ipapatay ni Baldo. Ta sino kumapay? Awan sa bani, no din ni Jubilarde. Oh, Alex, agkintayag akon iti kastoy ang mapaspasamaak. Amangan no amin tayon. Kat patayon day tangag patpatay. Iso anas ka na matiliwan iti kabiitan a panawan. Umay ka ita iti farmhouse, Marseille. Taglamay tayo manan. Anya
Unya, asino man ti malamayan? Ni Baldaw. Nay, apay ngay. Nagsinnarunuda na tay? Wan. At ang amin nang paltukan ni Baldaw, idirabi Saan dan nga ingpan ija ospital? Tanatayan. Ala, nakabutbutang mat ti mapaspasamak ijay farmhouse. Un nga road. Mabutbutang nga kon mersay. Kasla kayat kon ti pumanaw. Amangan na mairama na. Chayong, tamang isagana iti kapay para kadagiti aglamay. Wan. Ay, uray na ulpit ni Baldaw kadagiti trabahador. Umay dalat tamat makilamay. Ipagpagapudala siguro akin ni Senyora. Sa bagay Naimbag nga oras siya. Nay, kastamot kan ka, mang sutiraw. Sige, umuna ako ni kusina, Marcel. Sumarunukan to Wow. Mang sutiraw. Wen, namuak nga na malamlamayan dito Ni Baldaw. Idi mo na, ni Duraw. Ita, simublat ni Baldo ang malamayan. Anya? Ala, panawan kayo pa'y dito Kay naktulungan ni Chayaw. Ituloy tayo to ti agsaritain ton madamdama. No kasta. Agpadaan na tayo da Baldo Kendoro. Ay, mangitin kayo. Sige pa. Tawag ti pa nagbalbaliw kadakwada. Pumanaw ako dito Napanagnagakmagtan. Apod no gayam tinadamag ko. Kuya kailangan at palabas si Gabdaw. Sana ba Panakunamot iti ni Tata Sotero. Anawaya nga umay dito'y kalapaw na dito'y bakir. Adamat kit di makan dito'y kalapaw na. Iswaday talangan at luto ti aramid. Kita na may tabon ti bangkay ni Baldo. Iso nga si Kaswan yun. Senyor! Senyor! Naimbaglakit din. Taad na dagiti trabahador ang katulungan tayo ita. Rumbag lang nga tumulong da. Gaputa sakti akin kukuha iti taltalunan da. Sige, itabon yun ti bangkay. Itata na itabon ng tibangkay ni Baldo. Asino nga tati sumaruno ama itabon? Pedro, pangaasin ta saan ka arumrumuar dito'y farmhouse? Amangan no si kantumet ti sumaruno. Aniya. Ano kaya't mo anasayaat ka? Agtungpal ka itimbagak. Saan ka arumrumuar dito'y farmhouse? Da kayo a pulis nga dayta dito'y farmhouse. Kaya tsuka ditidak kala sweldo. Ay katwan na, senyor. Pues, agtalinaid kayo dito'y. Agbalin kayo a pasurot ko. Kat numabalin. Agikat kayon iti kinapulisyo. Tagpay kayon kanyak. Dakkel ti itad ko a sweldoyo iti binulan. Senyor. Tati kayat ko. Iti tunggal oras. Adda kayo dito'y farmhouse nga agbambantay. O sige, senyor. Agresign na. Kat agpayakan ka. Nasaya. Sige, kami mat senyor. Agpay kami langan ka na kayo. Ako na yung matadakdakal, titin yung asweldo me. Nasaya, Claunay. Manipo dito. Da kayon, tiagbalin na pasurot ko. Maudin day ta nga agas mo, Alex. Isungay nakto pa'y gumatang. Masapul nga min adiretso ti panagtumar mo iti agas. Oston, Lola. Mayatin tirik na. Nukas tangarod. Masapul nga agsublita iti doktor. Saan na nakasapulan? Di mo kayat ti rumwar. Nukas tangarod. Ti doktor ti ayabak dito farmhouse. Nasaysaya atay. Kita lang nga umayak dito bakit.
Agano pakmanen. No. Ti kaldero. Nakabitin iti pangbitbitin. Kat impaklib kumot na itay di pimanaw. Kita agman ti kaldero. Adda karga na ngayon na po. Kan adamatan si daan anay na yun. Medyo napulot pa eh. Ni Jubilarde. Adda nga ta ni Jubilarde dito eh. Kita itirwa. Amangan no adda dita. Itay pa yung guru-ura yakin ni Jubilarde. Ngam awan na. Nalagaan terik na kankwan. Nga uray pa'y namwak. Nga isutin ang pagtog ken ni Alex. Jak mababalaw no ang payakas jay ti inaramid na ken ni Alex. Gaputa sobra arigat ti impalakam ni Alex kenwana. Kuya kaya tinawa. Lumang abak iti pres kong hangin. No saan kumaan na putad ti sakak. Saan kumaan na katugaw iti dipilid atugaw. Jubilarde. Addan tumet aldaw mo. Bayadam da ito'y nga inaramid mo kanyak. Alex, inyugan ka iti sopas. Naimas da ito'y. Umay ka, agsopas ka. Oh, ijay matruar, tikit kita No saan kumaan na putad ti may sasakak. Saan kumaan na katugaw iti wheelchair, Lola. Iho. Nasakit tinakam ko. Tunggal makikitak ti pukula sakak. Malagip ko day jaya Jubilarde. Kayat ko apatayan. Alex. Agbayad to day jaya Jubilarde. Agbayad to. Huston, iho. Huston. Di ka nagpungtot akas ka. Ti pagyamanan tayo. Saan ka anatay? Saan ka akas ka na baldugan duro? Asan da nalasatan ti pat nakapantog da? Jak maklunti kastoy ang nagbanakak, Lola. Iho. Katagsaga na day jaya Jubilarde. Gaputa sa anak amamingga amang sapol kan kuana. Janta agad di. Masigura na nga dalatan dito'y unag ti farmhouse. Kat, anya ti aramidem. Rumwarak. Papanam. Mapanak ijay rancho. Nukas tangarod. Ayabam dagiti alipuris mo. Tapno adamang bantay kan ka. Talaga kasta ti aramidan. Amoyo ka diti agkabalyo. Wan, senyor. Bueno, sumurot kayo kanyak atallo. Tidwa, agbati dito yung farmhouse ng agbantay. Wan, senyor. Intayo ijay kwadra, tayong kay mangala iti kabalyo apag sakayan nyo. Nakapili kami iti kabalyo, senyor. Nung nakapili kayon, sakayan yon. Intayon, hop! Suruton dak! Hey! Hey! Nagturong da Senyor Pedro Tirancho. Ada talo kakaduana. Saan da ang naka-uniforme a pulis? Kaya't nasawan. Ada manan sa bali a pasurot na. Uray pa'y asino ti agbalin na pasurot mo, Senyor Pedro. Saan ka kabutan kita? Si kaitan ti sumaruno a punteryaak. Kapsat, mabalin ka diya bulodot manan dato'y sigod nga aramatak iti akabalyong. Sige na, Kapsat! Agyaman na ka, di kagdanag. Isublik mo't lang. Oops! Hey!
Hey! Hiya! Hiya! Surutan tada, Senyor Pedro! Kabalyo! Hiya! Ay, kaya't ko tiag relax dito yung rancho. Dagayuatan lo. Ingkay mang party iti kalding. Ibagayo iti agtartarakan dito yung rancho. Buwan, senyor. Ilad ko pa dito itugawan. Ikaw tignay iti daos, Senyor Pedro. Pagusan, matay ka. Sino ka? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.